Hadirin rahimakumullah. Bak beungoh nyang ka geupujoe, geupeumulia lé Allah, tatamah ibadat bacut keu lôn tuan geutanyoe mandum. Beurita akhirat meukait ngon udeb lam donya. Ya. Tiga orang bak uroe kiamat geupeuék ateueh teumpat tinggi, geubangon teumpat itu kasturi, ya, kasturi nyang itam. Padahai ureuëng nyan hana meudeurita, hana meungalami hisab, hana meungalami timbangan, hana sapeue-sapeue, langsung dipersilakan ke tempat yang tinggi itu di dalam surga. Lhée droe ureuëng. Nyoe tacék nyoe na rôh tanyoe. Talok lôn tuan brat keurôh. Mata eu dilée jak beutrok eu beudeuh. Supaya angat jeulaih-jeulaih. Eh? Teuh teuma lé rajulun qara'al Qur'an ibtigha'a wajhillah. Nyang peurtama, ureuëng laki-laki geubaca Quran. Geubaca Quran, program keureuja, tujuan hati lillah, seumata-mata geubesarkan Tuhan dan geupeuseuit até ngon Allah. Keupeue seubuet Allah, baca Quran, zikir, tasbih, nyan geupeuseuit até untuk tong Allah. Lagée nyan keupeue taboh breueh lam paleuet, tapeuseuit manok. Coh, tateumé droe manok. Bandi geutanyoe ripe. Manok ka ituri tanyoe. Nyan ban latihan baca Quran, serta geuhnyan, ya, serta geuhnyan jadi imam di tempat-tempat salat jamaah, kait jih nya wahum raduna bih, jamaah ridha ngon imum itu. Nyang kait nyan. Keu ka meurumpok aju. Makna jih, meunyoe makmum hana ridha, nyan ka jih beuteupat ju keudeh. Makmum lebih banyak memantau kehidupan sidroe imum. Nah, hal-hal yang hana menyenangkan meunurot nilai agama miseue, sidroe imum keudeh imum gét. Geumeucuek pih na warong kupi. Jadi, moto LR tu kai neuringka mahasiswi taeu, cok-cok belincah di bak kantin-kantin. Nyan ka jipeuduit bak imam. Nah, nyan buet nyang pantas hana diridha oleh semua umat Islam nyang ka rayeuk-rayeuk, nyang muphom bidée agama, nyang pro akhirat. Atau silaén imum geupeudong imum, tapi geuhnyan na peulét manok. Atau ngon dayah tapi na ekonomi, ekonomi nyang curang agak meuriba bacut, walaupun ka 100%. Riri nyan lah. Atau imum geuibadat ngon keumauan geuh nyan kon ngon selera agama, selera droe geuh. Nyang kira-kira le menyakiti-menyakiti, nyang timoh fitnah di antara makmum satu sama lain, nyan keupeue kai beulaku. Hana ubah-ubah jih nampak tagidong keudeh. Jadi nyoe polemik yang bisa memunculkan hana nyaman makmum. Gobnyan baca Quran, geudeh imum, makmum segar bugar, sabab jih hana seukeusarang ladôm na doa, payah tamita geuh pusu dan numpang jaroe gohlom habéh-habéh. Ladôm. Ladôm Al-Fatihah. Ladôm ikeue tanyoe sagai meudoa, di sidroe ka na meudoa di nan treb. Nah, ladôm meuratéb keudeh panyang-panyang, di sidroe hana meuratéb. Nah, nyan berarti gohlom seumangat menarik ureuëng keu jalan nyang istiqamah, stabil pola kerjanya, Nyoe mantong na keumauan, keumauan pribadi imam-imam itu nyang tertentu. Jadi, meunyoe taibadat nyoe kan ridha makmum. Nah, ban cara. Jadi nyoe hadirin, nyang pertama gobnyan tanda jih boh tanyoe imum, tanyoe makmum, salat nyang paleng mulia tanha anil fahsya'i wal munkar. Nyan sidroe, kon sidroe tok nyan, saboh keulompok, yaitu imam nyang mana gobnyan geuhafal Quran dan geupimpin salat jamaah lillahi ta'ala. Saban na imam meunoe di akhirat, geuhôi di Allah. Gata peue amalan donya? Ya Allah, ya Rabbi, lôn tuan na ibadat meuhafal Quran. Awak nyan na geupeucaya lôn nyoe geude imum di teumpat salat jamaah, dusta gata kheun Tuhan, dusta kheun malaikat, bahkan gata tadong imum tapeuleumah kari, tapeuleumah irama baca. Dalam imam jeuet takheun peunampilan lah. Nyan kheun Tuhan. Nyan imum nyan geubeureukah laju lé Zabaniyah, ho geupasoe lam Jubbil Hazin. Peue atra Jubbil Hazin? Saboh teulaga nyang geukueh, basa tanyoe ka lheueh geubri ku lé Allah, geusiapkan geupasoe keunan ureuëng baca Quran nyang ria-ria hana meujampu. Lagée rancong tahanan GAM mandum hana meujampu. Ya, jadi lam Jubbil Hazin nyan geupasoe keunan lé Allah khusus ureuëng baca Quran nyang ria-ria ka. Nyang keudua, meuteumé duek lom bak kasuri nyang itam manyang, rajulun ibtala birizqi fid dunya falam yasilhu dzalikal akhirah. Nyang keudua, ureuëng agam, ureuëng agam nyang na nafakah. Hari-hari gobnyan geumita nafakah sabe-sabe susah. Tapi lagée nyang susah hana peunah macet, hana peunah macet akhirat, hana peunah nakal, hana peunah geucok ata gob, hana peunah mengemis, kan tetap bekerja-bekerja. Itu kata Luqmanul Hakim, nak. Ya. Jangan jauh sekali kamu masuk ke dunia, sebab itu sukar kamu kembali. Dan juga jangan jadi beban orang lain. Jadi, makna jih peue? Bék luwah that-that tamita jok dunia rezeki. Sebab meunyoe ka lheueh hai tatarék ata nyan masôk u akhirat hai, tanyoe tarék lé jih. Meunyoe ka lheueh hék tapeutimang, hék tauroh segala macam, nyan ka na jiôh hai tapeuriksa. Arti ubena tanyoe nyang leubeh tapajoh leubeh tajieb, hai tatarék u akhirat nyang leubeh nyan mandum-mandum. Han teupakai. Teupakai kiban? Teupakai pada maksud miseue tacari manoe jih. Tanyoe na honda taboh minyeuk. Minyeuk nyan umpama harta donya. Tapakai pada maksud, ho tajak taboh minyeuk, u rumoh sakét. Tajak bak undangan khanduri. Trok tajak, trok tawoe tapeudong, sudah sampai pada maksud. Artinya, habéh bahan bakar pada titik-titik maksud. Nyan hai ureuëng. Jadi, habéh harta nyang hasé geuteumé bak titik-titik maksud akhirat. Nyoe hana ék mampu semua orang. Lé that-that tibeuh minyeuk hana teupakai pada titik-titik maksud. Sabab nyan kheueh bék terlalu jauh kamu nak dalam dunia, sukar kamu kembali. Kan, meunyoe tacék meunoe ureuëng ka meuninggai nyang le-le meurumpok minyeuk, ka hana habéh teupakai. Cukôp jai meureuh-reuh minyeuk lam jarigen tu. Hana meupaké. Meunan kheueh ureuëng ka na sibuk deungon urusan donya, cari, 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 sehingga hai geutarék u akhirat, nyan sudah jadi penyakit. Itu satu. Jadi hadirin rahimakumullah, na kata Nabi, na ureuëng geujamin tanggong syeuruga lé Allah geuboh lam paleuet. Basa tanyoe. So, ureuëng nyang geuseumbahyang limong watée, aneuëk gobnyan na dua, tiga, lima orang, kehidupan jih agak meularat, tidak mengunjing, kayée jih hana mengunjing. Hana geuunjing gob. Nah, nyan geuboh lé Allah, lé Rasulullah paleuet, geusurong sab lam syeuruga. Nyoe meuteumé makna jih, ureuëng susah bak mita rezeki lam donya, gobnyan akhirat jelas hana pernah macet. Igoe beujamaah limong goe, gobnyan sigoe-goe na lhée goe. Hai beulaku ureuëng miskin na droe. Ureuëng kaya mantong pih hana si, malémo geuseumbahyang, Gohlom trok geuwoe, na urusan nyoe, urusan jih. Ikat nyan miskin, geulai peucak, sabe-sabe teumé jamaah. Sabab jih peue hana barang nyang geutakot akan hilang. Miseue geupeudong jih peucak, na geujak ju. Jadi, masalah donya ka rhot até, miseue tapeugah cuntoh, tasôk silop meuhai. Tajak u seumeujid, ban teubiet gila, tajak marot na beungéh. Pakon kana ka meuhai ka galak. Ya, jadi ka leubeh ka lalai. Nyang hana leubeh hana lalai. Maka hadirin, salah saboh jalan Allah geupeuamphon desya tanyoe geubi seumpit dalam udeb donya menyangkut dengan nafakah. Ya, di antara lain kat nyan sabe-sabe tawakal. Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, meunan sabe. Nyan salah saboh tanda Allah geucintai ureuëng, geuikat, geukambam lam amal, geukambam lam doa, lagée tanyoe kambam leumo agam, takambam laweue. Meunyoe memang takoh taloe ya meurot, iplueng han tateumé jih. Ya, ya Allah, geukambam lam rahmat, geupeugasien ibadat sabe, ya Tuhanku, ya Allah. Pulan ya Allah, pulen ya Allah. Ya, glah lôn ibadat mantong po. Ya, tapi Allah hana pernah geubi leubeh pakon. Meunyoe geubi leubeh, bermakna gobnyan ka geuuse lé Allah. Kiban geuuse, hai meunyoe beureukan tanyoe miseue tapeugah taudeb biasa meunan hana sibuk-sibuk, hana jaringan, hana tanyoe jak keunoe, hana jak Meulaboh, hana jak Kalimantan, hana Surabaya, sabab ureuëng gampông. Hana tenar, full geuteumé udeb mita rezeki dan beramal. Tapi ketika tanyoe ka talakée, "Ya Allah, neubi lôn beuna jabatan bacut, beuna harta bacut," nyan ka geubi, ka geutulak. Kiban muphom, hana lé bak, hana geukamam lé ngon doa, ka sibuk ngon urusan. Ka yö that tanyoe rusak urusan. Yö that tanyoe até kaya, yö that gasien, kiban cara tabeundong bak gasien, nyan hana lé tanyoe toe ngon Allah. Nyan keuh meunyoe ka geubi sama dengan ka geutulak, hana geubi sama dengan ka geutarek. Nyan, hadirin rahimakumullah, salah saboh geukambam hamba lé Allah lam makam doa, geupeugasien udeb lam donya. Geulakée sabe beuna makmu, ya Allah, hantom geubi. Geulakée sabe, hantom geubi. Nyan tanda Allah ka geuikat lagée tanyoe taikat leumo lam weue eumpeuen taboh. Ya, meunyoe beureukan han teumé meunan, na urusan ka. Nyang keudua, hadirin, ureuëng-ureuëng nyang susah mita rezeki lam donya pih hana pernah curang, serta gobnyan lancar amalan akhirat, bakal leubeh mudah gobnyan ngon ureuëng laén. Ka dua. Nyang keulhée, rajulun adzina fi masjidin wa da'a Allah ibtigha wajhi, ibtigha'a wajhillah. Nyang keulompok keulhée, ureuëng laki-laki azan dalam masjid. Geuazan lam masjid, geuseuru manusia keupada masôk istilah Allah masjid beuribadat, meumuji Allah. Nyan meunyoe tatanyong soe lé phala imam ngon phala muazin. Deuh phala muazin. Ho rot geu-eu, rot manfaat azan. Manfaat azan sampai cangguek lam tanoh, segala binatang nyang mek-mek lam donya jeuet keu saksi mandum. Maka hinan na huköm rafa. Arti rafa basa geuyuran. Taran su bina su tapabeh bék tinggai meusineuk lam badan. Nyan sunat bak azan. Pakon? Kana jih jaringan jih jiôh. Ha, maka faedah jih ureuëng sakét, oh, ka geubang nyoe ka jeuet taseumbahyang. Ureuëng lalai-lalai ngon peureujan, oh, ka watée ka geubang. Ada hana geujak masjid, ka jeuet seumbahyang. Berarti leubeh luwah pahala muazin ngon pahala jadi imam. Ya, oleh sebab itu, taeu teuk azan nyan geuyue meusu seuhabéh-habéh rayeuk, deungon pakai pengeras. Karena meuhôi jiôh. Hai, keunoe neujak mandum. Adapun qamat, nyan bukan memanggil, maka hana payah pakai pengeras. Qamat, bithée keu ureuëng nyang kana qad qamatis shalah, ka jeuet neudong, ka jeuet neudong, hana keu lé surak, hana peureulée pakai pengeras, ya, dan hana peureulée suara lanjut. Hana qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah. Nyan hana nyan. Pengeras hana, suara panjang hana, maka disingkat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Hayya 'alas sholati, hayya 'alal falah. Bèk nanti na bak peurtiam ka salah. Kiban keu peurtiam salah. Tukat qamatis shalah. Tukat qamatis shalah. Nyan ka salah. Lagèe ureueng meuratéb peurtiam. Hu la ilaha illallah. Hu la ilaha, nyan ka salah. Jadi, peutajam, ijih peusingkat su hana panyang. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Keupeue nyoe, nyoe kon ureueng, teuma meunyoe keu habéh deungoe, miseue, ijih untuk qamat, ya. Ideungoe seubahagian ureueng mantong, mana seubahagian lhèe droe mantong ideungoe. Ka jiteupeue, nyan ka sudah sampai maksud daripada tujuan huköm qamat. Ureueng laén geubeudôh ju. Teulheueh na sunah beudôh lheueh abéh azan, teuma ka geubeudôh laju, ka geubeudôh laju keudeh. Tapi nyang anjuran lheueh qamat. Ya. Jadi, keumbali bèk lé salah-salah teuma bak takeureuja. Meunyoe azan rafa' ju su bina lam badan peuteubiet babé. Meunyoe qamat rendah dan tidak panjang, tidak perlu pakai pengeras. Kana hana peuleueh ureueng kana, ubé nyang ka trok. Ka trok ureueng, ka lheueh tabi waktu 5 minét. Seunggang lheueh azan qamat. Taqamat ju ka jeuet na ureueng. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna, nah, meunan cara. Jadi, meunyoe rayeuk nyan ka leubeh meurupakan saboh peulanggaran ka. Nyoe kait azan nyoe lillahi ta'ala, meunyoe tangieng hinoe hana cok hase tanoh wakeuh, hana gaji SK, nyan kheueh azan nyang mendapat tempat di, apa nan, di kasturi nyang neubangun lé Allah Taala bunoe di dalam syurga lillahi ta'ala. Bahkan gobnyan miseue ék geutarget azan 7 thon, nyan gobnyan hareuem teuseuntuh api neuraka. Adapun imam manfaat jih ubé na ureueng kaya inoe. Padub na ureueng inoe, na ureueng 15. Jadi manfaat imam 15 droe ureueng. Meunyoe muazin, man sigom suara nyan ho trok su, nyan mandum manfaat suara azan. Keunan rot leubeh le pahala azan. Maka kheun Nabi, geuyue bloe azan plueng bak imum. Azan tabloe. Adapun imam, larilah kamu dari imam. Kiban surah. Miseue ka jeuet seng keunan azan. Ha, beudôh ka jeuet ni, oh, nyan kata, na azan. Oh, ma neudeungoe lé. Idon kan, lôn bi péng bak 20, neubi lôn azan mantong. Cok péng lôn 20. Na jeuet pi-pi dipakai mi pangsit. Nya, meunan. Ka geubi ureueng, 20 ribèe ngon ibi. Ya, nyan ban makna belilah azan, lari kamu dari imam. Ya, dan azan nyoe, hadirin, qamat nyoe geupeutreun lé Rasulullah keu seumbahyang. Berarti soe seumbahyang berjamaah kah atau sendiri, na azan, na qamat, na sunat. Teuma keu seumbahyang laju watèe hana geujak masjid, seumbahyang i rumoh. Nyan ladôm-ladôm hana geuqamat, hana geuazan, ka gadôh sunat. Meunyoe Honda ka gadôh les. Teutap harga jih meunurun. Iban teuma, adak sidroe tanyoe sunat cit taazan. Adak sidroe tanyoe sunat cit taqamat. Teuma ka hana geucok mandua pu, geucok sipu. Teuh sipu, soe göt tacok sipu antara tacok azan mantong atau tacok qamat mantong? Geuseuôt lé gurèe, göt taqamat meunyoe tacok sipu. Pakon göt qamat? Kareuna qamat, lheueh qamat hana seunggang langsong seumbahyang. Meunyoe lheueh azan, na seunggang. Na peulaén-peulaén lé, dudoe baru qamat, baru seumbahyang. Tapi meunyoe lheueh qamat, hana lé seuleusai qamat, kheun teungku imum, geungieng bak barisan. Luruskan saf. Beurapat keunoe? Beurapat. Nyan meunyoe hana lôn rapat nyang geuteukeubie ju, imum nyan meukruh. Geukheun meunoe, hana geukheun bak geudong keu keudeh nyang ubanan, makmum likot. Saf beurapat. Allah Akbar ju, alèh ka rapat lé gohlom hana geukheun na. Hana roh, ta-eu lé. Tangieng ka rapat, nyan peurintah soe? Peurintah huköm hak ateueh imam. Miseue geuteukeubie ju imam nyan, hana geupeugah gobnyan hana adab. Man tanyoe ka tuha ka hana ka geuhon. Tanyoe ka rayeuk binoe kheun lé Nabi, hana adab gata deudang keu kiban lé gata. Nyan kon brat ibarat tu. Ya. Jadi nyang keuh ban beda jih antara tanyoe Jamaah ngon sidroe hana rayeuk tamusoh azan. Sabab kon azan tapanggil nyoe. Taazan, taniet, tatunaikan sunat teuma ibadat. Meunan pula takamat. Tapi meunyoe taazan jamaah, nyan sunat rafa' suara. Arti rafa' peurayeuk su that-that tayang. Nyan ban cara. Hadirin rahimakumullah, tidak mendengar seorang suara azan itu oleh jin dan tidak pula dengar manusia dan tiada mendengar oleh suatu melainkan saksi baginya pada hari kiamat. Barangkapeue jeuet keu saksi akan menjadi pembela tanyoe, watée tanyoe na tabeuramal peurintah Allah, jih nyang deueng saksi. Maka bila dengar engkau akan bang dan qamat, katakan olehmu semua yang dikatakan oleh orang qamat. Nyoe sabe-sabe na bak tanyoe. Sabe-sabe le keujanggalan sabab na tajak solat jamaah hana taseuôt hireuen teuh. Nyan nan bak kula nyan. Di Bilal inoe, "Hayya 'alas salah." Hana geuteupeue seuôt nyan teutap. Kiban lé, teulat that ka jok péng, ka meukarat that, ka jok ju. Ha, azan ju. Kiban cara. Nyan siuroe, dua uroe, diuroe, sabe-sabe hana, tanyoe hana taamal amal seupeurangkat jamaah, seuôt azan, seuôt qamat, nyan itamong dalam bungkôh jamaah. Nyan ban. Peue kheun basa sikula saboh pakèt dikheun. Saboh pakèt seuôt azan, seuôt qamat, doa lheueh azan, doa lheueh qamat. Iktikaf, nyan saboh pakèt dalam bungkôh jamaah. Meuseu hana ka keu hana pukôh tanyoe. Nyan, malam jih ka lheueh tapeugah beu lôn tuan ulang, geutanyoe beusép suara badan, serta bèk na teujadi peulanggaran. Bèk teuk na teuk angka tanyoe meuseu 31, nyang saya tapeugah jeuet keu 7, 37. Nyan peulanggaran. Arti peue peulanggaran lam ibadat? Ya, tinggai lôn tuan, peulanggaran nyang paleng seupôt lam ibadat, tanyoe energi beusuci meuhana suci nyan peulanggaran. Lagèe malam tapeugah meulajih, ureueng ieu lé peunonton bola ka lam kotak gawang, tapi lé wasit hana ikira peue, hana masôk pakon, saboh langkah offside tanyoe keu depan. Hana si masôk, peunonton hana jiteupeue. Hai ureueng hana jiteupeue tanyoe na seumbahyang göt, göt seumbahyang peue jeuet nyoe jih. Nah, offside nyan le peulanggaran nyang meunyalah. Di antaranya na asoe tanyoe tapajoh makanan hana halal. Nyan energi. Jadi Allah Maha Suci, ié suci, pakaian suci, etikeu suci, asoe jih bak bu, bangkeut, boh kayèe, beusuci, kiban suci, tacok ngon atra nyang halal. Nyan itamong lam kotak gawang, nyan itamong bola kotak penalti, hana langsung. Nyan lagèe tatendang bebas, tendangan bebas lam kotak penalti, tum tatimbak, nyan poin nyang leubeh mulia bagi pemain, artinya bagi ureueng pelaku salat, energi jih suci. Meunyoe hana halal, nyan berarti adak suara badan cukup, hana dihitung meunang sebab terjadi pelanggaran di lapangan. Ya kan? Ya, mudah-mudahan hadirin tinggai lôn tuan uroe jih. Ka lheueh tapeugah uroe jih nyoe, tapeugah lom keu ingat-ingat. Na sidroe ureueng geumeudoa beuet jaroe meunoe kheun Allah bak Musa. Nyan jih, hai Musa, miseue beuet jaroe trok lam awan, imoe bak eu rhot ie mata timoh kayèe, han lôn teurimong doa jih Musa. Geutanyong lé Musa, "Pakon teuma ya Allah?" "Li'anna mat'amahu haram, karena ipajoh jih haram, masyarabahu haram, ijieb jih haram, malbas, nyang ipakai haram, maskan, rumoh iduek ngon péng hareuem." Uroe nyang ipajoh yoh buet ikon ka ipajoh hareuem. Nyan peulanggaran. Nyang item jih keu nyan bak seukeue. Pernah jadi nyoe, pernah jadi jih. Na solat nyoe, na solat jih. Tapi gobnyan bak huköm, gobnyan teujadi peulanggaran nyoe akan geutulak. Adak pi bola bunoe tapeugah masôk lam kotak gawang, tapi hana kira poin, karena bola nyang geuba nyan deungon peulanggaran, dan deungon peulanggaran nyang teupeue nyan adalah hakim garéh dan wasit teungoh. Soe hakim garéh? "Wa inna 'alaikum lahafizina kiraman katibin." Bak tanyoe na hakim garéh blah uneuen sidroe, blah wie sidroe, nyoe kiraman, inoe katibin, geupasoe lam PCD. Buet tanyoe, tutoe tanyoe, useuha geupasoe singoh, main lom bom. Deungon uroe akhirat. "Iqra kitabak, bacalah kasetmu. Andakah itu? Teungoh tateuken meunoe, teungoh tacok fi, teungoh tapajoh riba, teungoh jih, nyan mandum na lam kaset, tinggai tueng bom. Deuh. Hana padam dawa lé. Nyan ka na geutuléh lé wasit. Pri keupeue bendera. Hana taeu bak likot, taplueng nyoe bola ukeue. Tapike kali keudè. Padahai kali ipot. Ideh likot lé hakim. Nyoe makna hakim garéh wasit. Ha, hafazah. Hafizin, eh? Geuteupeue uroe dan malam. Hana pernah geunyang lalai. Sabe-sabe geupantô tanyoe. Hadirin rahimakumullah, nyoe keuh bak beungoh nyoe, lhèe droe keulompok di antara lhèe nyan, teumasok nyang paleng peunteng nyan tanyoe mita raseuki beuhaleue leulah, ya, nyan bèk tinggai ibadat, nyan tamong syeuruga hana hisab. Lheueh nyan azan tanyoe lillahi taala, na goe geubi péng, nyan kon pasti. Jadi, nyan hiburan-hiburan dari ureuëng laén kon na lam SK, artinya ada hana ibi nyan pih tazan cit. Nyang gadôh phala kiban. Miseue inoe na dana wakeuh bacut. Gobnyan geuazan phon geuazan, lom jih penghasilan jih 500 sibuleuen. Jinoe nyang ka na aneuk miet, geuduek teuk. Ilôn nyoe ka payah na tamah. Hai peue tamah nyan memang azan di nan. Kau rajin meudeh inoe até. Hana lôn tamah, kamoe hai tamah. Meunyoe meunan cok pulang azan keudeh. Nyan berarti jelas sekali han geutimang azan lé seumeujid, lantaran hana geutamah honor lé badan masjid, geusurot kan. Nyan berarti azan barokon hana ikhlas. Han trok bak drat nyoe. Meunan cit imum-imum jinoe, imum nyoe jamaah teumasok andil geubi bacut ongkoh di imum. Nyan bai di imum gob ka hana mangat até gobnyan, berarti beugobnyan sabe ngat jeuet ongkoh nyan keu gobnyan. Nyan hana roh. Hana roh. Jadi tina agak bacut tersentuh bila rhot keu gob. Misal kiban tapeutamong si jih, pani na hana roh mi baca pi. Nyang geudeb, nyang bèk leupah u dalam. Nyan berarti gak rhot keu gobnyan mandum. Nyan berarti seumayang sah, ikhlas hana. Ya, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.